Cześć, witam Was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj znowu nie będziemy w nic grali, tylko dzisiaj sobie zrobimy slime. Oczywiście na moim kanale jeszcze będą się pojawiały gry, nie martwcie się, ale po prostu teraz jakoś nie mam ochoty tego nagrywać, bo wcześniej tego tyle nagrywałam, a teraz już mi się to znudziło, a więc zaczynamy. Tylko teraz zrobię takie szybkie światło, ładniejsze. Nie wiem, czy to coś dało, ale mi dało, więc... Dobra, wlewamy klej. Taki oto klej Slime DIY Astra od 3 lat plus i tutaj jest 250 ml. Dobra, teraz tutaj wlejemy. A jak chcecie odcinki z moją siostrą, czyli Kitty Stellą, wpadajcie na jej kanał, bo niedługo też będą slajmy. Jak ona będzie też nagrywała slajmy i też więcej ogólnie filmów się będzie tam pojawiało. Więc zapraszam do jej kanału i zapraszam też na kanał Wiki Guziki. I jeśli chcecie też więcej odcinków z Wiki, no to też możecie napisać w komentarzu albo dać lajka. Dobra, teraz dodamy koloru. Ja dodam takiego farbce fajnego koloru. Zaraz do Was wracam, tylko to sobie muszę przynieść. Ok, mam te farbki już. Z tego chcę zrobić fioletowy, a tym będę rozjaśniała, więc teraz właśnie to zrobimy. Najpierw postaram się zrobić fioletowym. O nie, ta farbka nie jest przebita. Trzeba ją przebić. Ok, już mam. Patrzcie, jak się ładnie przebiło. Dobra, nieważne. Dobra, dajemy gdzieś tyle. Wiem, że trochę przesadziłam, ale naprawdę uwierzcie mi, ja wiem, czemu jakie proporcje tych farbek trzeba dawać. Spokojnie wiem. Dobra, teraz sobie wymieszamy. W ogóle pokażę Wam, jaką fajną sobie szpytułkę znalazłam. Już Wam tutaj pokazuję. Taką oto białą, to jest do polewy, do robienia polewy, ale fajnie się nią slime miesza. No nie, bo się wtedy nie stało. Jakaś babcia. Patrzcie, o tak pod światło wkładam. Dobra, jak już zrobię ten kolor, to do Was wracam. Okej, patrzcie, wyszedł już taki w miarę fioletowy kolor. Po prostu trzeba było bardzo mocno tym rozjaśnić. Patrzcie, jak go wycisnęłam. Dobra. A więc teraz przechodzimy już na statyw i będziemy dodawać specjalnego dodatku. Okej, już jesteśmy na statywie. I tak, teraz myślę, że dodam sobie jeszcze takiego specjalnego dodatku, mianowicie piasku genetycznego i mam jeszcze jeden dodatek, ale to zaraz zobaczycie. Okej, taki, na razie to wezmę, taki mam różowy piasek genetyczny i taką glinkę, taką białą z kuleczkami
Naprawdę z tą glinką wychodzą takie mega slimy. Ja już prawie całą do slime'ów zużyłam, ale no trudno. Będę musiała kupić nową. Jest naprawdę mega, mega, mega. Dobra, więc ja dodam troszkę tylko piasku genetycznego, ponieważ nie chcę sobie psuć koloru, tylko chcę mieć taką trochę konsystencję. Dobra, koloru chyba tym nie zesłam. Mam nadzieję, że konsystencja taka będzie. Fokus, ok. Jeszcze trochę. Może dodamy, żeby ta konsystencja naprawdę była. O, już widzę, że się zagęszcza ten slime. Widzicie, już się tak zagęścił trochę. Więc zaraz będziemy mogli już dodawać tego drugiego dodatku, czyli tej glinki. Dobra. Więc teraz już dodajemy tej glinki. Ja sobie wyjmę kawałek, bo tak naprawdę trzeba mały ten kawałek. Nie musi być jakiś wielki, żeby to było widać. Patrzcie, na przykład wziąłem sobie taki kawałek tej glinki. Wiem, że trochę głupio taką glinkę fajną wykorzystywać, ale tak to ona się nie rozciąga, tylko się rozrywa. I tak do zabawy nie nadaje się, tylko tak do ugniatania, mieszania sobie tak. Więc ja ją używam do slime. Okej. Ta glinka się wymiesza, potem... Dobra. Więc teraz już chyba będziemy dodawać perwola. Dokładnie tak. I jeszcze na koniec Wam pokażę slimę, którego wczoraj robiłam. I wyszedł on naprawdę świetnie. Nie wiem, czy mnie było słychać, ale mówiłam, że na koniec Wam jeszcze pokażę slajma, którego... slajma, który po prostu. Slajma, którego robiłam wczoraj. Miał być live'em, ale nikt nie wyszedł na tego live'a, więc po prostu już nie robiłam tego live'a. Dobra, nalewam sobie teraz perwola. Na razie tyle tylko. Z perwolem się najszybciej robi slimy. One się najszybciej aktywują. Patrzcie, co się stało przez tę glinkę. Mogłam ją potem dodać. Dobra, ja już opanuję tego slima i do Was wracam. Okej, ja już mam tutaj tego slima. Jest on fajny, tylko patrzcie, jak mi zabarwił ręce. Może to tak tego nie widać. Normalnie, w rzeczywistości to bardziej widać i mam całe prawie fioletowe ręce. Ładny unicorn. Jeśli po tym odcinkiem będą 2 łapki w górę, to nagram Wam, jak będę malowała takie sweet rzeczy, sweet obrazki. Może uda mi się też namówić siostrę, żeby ze mną to nagrała. Dobra, ten slime jest już bardzo, bardzo fajny, ale coś mi się tu w nim nie podoba. Co? Nie ma brokatu, więc teraz idę po brokat. Okej, mamy już brokat. Chyba dodamy tego i jeszcze tego białego. Dobra.
dodajemy. No, troszkę się przesypało. O, dobra. Dobra. Wiemy, się gubię. Okej. I mam do Ciebie jedną prośbę, Niki 55477 MSP. Jeśli to oglądasz, to proszę nie kończ z YouTube'a. Masz takie ciekawe filmy i w ogóle, no. Proszę Ciebie, nie kończ z YouTube. Patrz, jak się błyszczy. Czekajcie, widać ten taki... Tego Broxa prawie nie widać, ale wiem, który będzie widać. O, teraz będzie widać. Jeszcze tutaj sobie dodamy. Patrzcie, mega. Dobra. Więc to by było na tyle. A nie, czekajcie, miałam wam pokazać slajma. Boże święty. Dobra, już go biorę. Schowałam go do pudełka od glinki. Tego też schowam do pudełka od glinki. Ale zaraz go wam pokażę. Chwila, to go otworzę. On jest właśnie z taką neonową glinką. Naprawdę jest superowy. Jeszcze go wymieszam i zobaczę, jaki kolor będzie miał. I ten też jest dzisiejszy superowy. No, jaki mega on jest. Tego slajma zatrzymam i tego dam koleżance. Miałam jej zrobić takiego fioletowego, ale tego to był taki sam jak ten, tylko że większy, z większą ilością tych takich kuleczek syropianowych. I tutaj jest więcej piasku genetycznego jeszcze. Ogólnie sobie jeszcze tutaj trochę dołożę. No. I właśnie zmieszałam go z taką glinką i teraz jest taki. I myślę, że jest teraz lepszy, ale moja koleżanka, nie wiem, czy będzie chciała takiego, czy właśnie tego, ale da mi tego. Niech to się tutaj ładnie pomiesza. Zaraz to jeszcze pomieszam poza nagrywaniem. Więc to by było już na tyle w dzisiejszym odcineczku. Więc bye bye.